بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан вакил гьавиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, вакиласе бегьуларин абун, жив вакил гьавурав чиясул изнуги гьечӀогун, жиндихъа лъугьунеб, жиндихъа бажарулеб жоялъулъ цогидав чи вакил гьавизе щегорехи, гъов жив вакил гьавурав чи гъосда цогидав чи вакил гьавизе разияв вукӀунгутӀиялъе гӀоло. Амма жинца вакил гьавурав чияс вакил гьавунани вакил, жиндие кьезе бугеб налъи босизе цогидав чиясухъа, цинги вакилас гъосухъа гъоб налъи босанани, вакилас жиндирго хъизан-агьлуялдасан цоясда цадахъ гъоб налъи битӀанани жив вакил гьавурав чиясухъе кьезе, цинги доб налъи босараб хвананани гъоб вакилас бецӀизе кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, ай Зайнуддинил рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, жиндихъа лъугьунеб хӀалтӀи абураб жоялдаса, жиндихъа бажарулареб хӀалтӀи, ай вакиласухъа бажарулареб хӀалтӀи гьабизе вакил гьавун вугонани, гъосие гъоб захӀмалъулеб букӀун, гъоб гӀемераб букӀун, яги гъов вукӀиналъе гӀоло жинца гъоб хӀалтӀи лъикӀ гьабуларевлъун, яги жинда рекъоларевлъун, гьеб мехалъ вакиласе бегьулин абун, жив вакил гьавурав чиясул рахъалъан жинца цогидав чи вакил гьавизе. Амма дов вакил гьавурав чиясда гъов вакиласул хӀалги лъалеб букӀине кколин абун, гъосда гъоб бажарулареб букӀин, жинца вакил гьавурав чиясда лъалебги букӀине кколин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو طرأ له العجز لطرو نحو مرض أو سفر لم يجز له أن يوكل. Гьанже гъов вакиласде тӀаде бачӀанани гӀажизлъи, ай, дун вакил гьавун вугонани цо чияс цо хӀалтӀи гьабизе, доб хӀалтӀи гьабизе бажарунгутӀи диде тӀаде бачӀанани вакиласде тӀаде. Мисалалъе босун, унтиялда релълъараб диде тӀаде бачӀун, яги сафаралда релълъаралъе дун къватӀиве вахъине ккун, гьединан доб хӀалтӀи дун вакил гьавураб гьеб бажарунгутӀи диде тӀаде бачӀанани, дие бегьуларила дов дун вакил гьавурав чиясул изнуги гьечӀогун, дица цогидав чи вакил гьавизе бегьуларила. وإذا وكل الوكيل بإذن الموكل فالثاني وكيل الموكل فلا يعزله الوكيل. Вакилас жив вакил гьавурав чиясул изнуялдалъун цогидав чи вакил гьавунанани, дун вуго цо иш гьабизе вакил гьавурав чи. Дун вакил гьавурав чиясул изнуялдалъун дица цогидав чи вакил гьавунани, гъов дица вакил гьавурав дов чи кӀиабилев вакил, гьев кколела дун вакил гьавурав чиясул вакил, гъосул кӀиабилев вакил кколела гъов. Цинги кӀиабилев вакил тӀоцебесев вакилас вакиллъиялдаса вахъуларила. Дица дун вакил гьавурав чиясул изнуялдалъун цояв вакил гьавураб мехалъ, дица вакиллъиялдаса гъов вахъиялдалъун кӀиабилев вакил, гъов вакиллъиялдаса вахъуларила, гъос дун вакил гьавурав чияс вахъун гуронани. فإن قال الموكل وكل عنك ففعل فالثاني وكيل الوكيل. Дун вакил гьавурав чияс абунани диде, дудасан дурго рахъалъан цогидав чи вакил гьавейин абун. Ай, дун вакил гьавурав чияс абулеб буго диде, дурго рахъалъан цогидав чи вакил гьавейин абун. Дир рахъалъан гурила, дур рахъалъан вакил гьавейин абунани, цинги гъос абухъего дица цогидав чи вакил гьавунани, дов кӀиабилев дица вакил гьавурав чи, гъов кколела дир вакил, дун вакил гьавурав чиясул вакил гурила гъов кколев, дир вакил кколела. لأنه مقتضى الإذن فينعزل بعزله. Щай гъов Дир вакил кколев гъов дица вакил гьавурав чи, гъодинан диде дун вакил гьавурав чияс абизги абун, дуца дурго рахъалъан вакил гьавейин абун, гьеб мехалъ нехеца абуна, гъов вакиласул вакил кколин абун кӀиабилев вакил. Щай гъов гъодинан вакиласул вакил вукӀуневин абунани, щайгурелъул, дов дун вакил гьавурав чияс дие кьураб изнуялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила гьеб. Гъос дие гъодинан кьолаха изну, дурго рахъалъан дуца цогидав чи вакил гьавейин абун. Гьеле гьеб изнуялъ тӀалаб гьабулела гъов вакил гьавунани дица цогидав чи, дов дир вакил вукӀин. Цингийила, гъов вахъулела дица вакил гьавурав чи, дица гъов вакиллъиялдаса вахъиялдалъун, ай кӀиабилев вакил вакиллъиялдаса вахъулела, тӀоцебесев вакилас гъов вакиллъиялдаса вахъиялдалъун. ويلزم الوكيل ألا يوكل إلا أمينا ما لم يعين له غيره مع علم الموكل بحاله. Гьанже вакиласе изну бугонани жинца цогидав чи вакил гьавизе, досда тӀадаб бугила жинца вакил гьавунгутӀизе божи бугев чи гуронани. Божи бугев гьединав чи гуронани, вакиласда тӀадаб бугила тӀокӀав чи жинца вакил гьавичӀогун тезе. Амма гъосда вихьизавунани жив вакил гьавурав чияс, цогидав чи, божи гьечӀев чи, дун вугонани вакил, дида вихьизавунани дун вакил гьавурав чияс, цогидав чи, гьалав дуца вакил гьавейин абун, гьеб мехалъ дие бегьулела божи гьечӀев чиги вакил гьавизе. Амма дов чи, дица вакил гьавулев чи, гъосул хӀал гъов дун вакил гьавулев чиясда лъазе кколела. أو لم يقل له وكل من شئت على الأوجه. Гьединго вакиласда тӀадаб бугела жинца божи бугев чи гуронани вакил гьавичӀогун тезе. Гъов жинца вакил гьавурав чияс гъосде абичӀебгӀан заманаялъ дуца дуе бокьарав чи вакил гьавейин абун. Гьединан вакил гьавун гуронани, тӀокӀав чи вакил гьавизе гъос бегьуларила, божи бугев чи гуронани. Амма вакил гьавурав чияс вакиласде абунанани, дуца дуе бокьарав чи вакил гьавейин абун, гьеб мехалъ бергьинабураб рагӀиялда рекъон гъосие божи гьечӀевги вакил гьавизе бегьулела. كما لو قالت لوليها زوجني ممن شئت فله تزويجها من غير الكفء أيضا. Цо чӀужугӀаданалъ жиндирго валиясде, инсуде мисалалъе босан, абунаб гӀадинан, дуца жий росасе кьейин абун дуе бокьарав чиясе, гьединан чӀужугӀаданалъ жиндирго валиясде абунанани, гъов валиясе бегьулела жинца гъой, жинца валилъ гьабулей яс росасе кьезе бетӀер бащатав горев чиясеги гьединго. БетӀер бащалъи ккола нехее жиб хадусан бачӀине бугеб Аллагьас хъван батанани, цо чӀужугӀадан Аллагьасе гӀасилъулей йигонани, гъолъие бетӀер бащатав рос ккола гъолдаго рехиарав Аллагьасе гӀасилъулев. Гъой чӀужугӀадан жий цӀунарай гъодинай йигонани, гъолъие бетӀергьанчи ккола рос, гъолдаго рехиарав цӀунарав. Гьединан бетӀер бащатав горев чиясеги гъой валияс росасе кьезе бегьулела гьединго, гъой росасе гъос кьезе бегьулеб гӀадинан бетӀер бащатав чиясе. وقوله لوكيله في شيء افعل فيه ما شئت أو كل ما تفعله جائز ليس إذنا في التوكيل. Гьанже жинца вакил гьавулев чияс вакиласде абунанани, цониги жо гьабизе вакил гьавулаго, дуца гьеб ишалъулъ, гьеб жоялъулъ дуе бокьараб жо гьабейин абун, яги гъов жинца вакил гьавулев чияс вакиласде абунани, кинабниги дуца гьабулебщинаб жо гьеб бегьулеб бугин абунани, гьеб кколарила гъосие, ай вакиласе изну букӀин жинца цогидав чи вакил гьавизе. Дун вакил гьавулаго дида абунани дун вакил гьавулев чияс, цо жо гьабизе вакил гьавулаго, дуца гьеб жоялъулъ дуе бокьараб жо гьабейин абун. Яги гъос дида абулеб буго, кинабниги дуца гьабулебщинаб жо гьеб бегьулин абун, гьеб кколарила дие изну букӀин гъоб иш гьабизе цогидав чи вакил гьавизе. Изну гьечӀила дие гьединан дида абунани дун вакил гьавулев чияс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон нихъ хьвадизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.